Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. MLA Ram Muivahna thānda Van Mahotsav rally zathaira. International Physics ngahānli zangki kaji Tangkhulnao ngarānbing haira. Manipur Covid fourth wave li ngashar khavai Health Directorate na chishat mihaira. Laikhayang thor aja Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing maisaina nganāngarumsa. The Green Tribes Ukhrul kala Mission Ukhrul eina DFO Ukhrul na makhok mida aya Ukhrul li hangshini daga kathuma Van Mahotsav mayon haira. Rani chi Ukhrul Hamleikhong Community Hall li rungda 44 Ukhrul SC wui MLA Ram Muivahna khayaowa sāda vāzanga. Hamleikhong wui tang tharukwui kathāna conveners bing kala tangwui shanaobingwui kathānabingla vāzanga. Ram Muivahna khamatuili ithumwui apamli climate change theikhuida khaleiwui maramli hānga. Ramna kahāng nganuilaga 1970 kum Sacred Heart Worship li kongrawui akhonna shārāya. Ngathor thak thuilala shāmeikap kaja akhon chi kongrawui akhonna. Chiwui atam eina aja rāshungda zingkum hangphangā kāhaira kala hili hiwui alungli climate ngachei kasang tarākha theikhuihaira. Atam akhali Ukhrulwui kaphung ngahong shānā haida mayingrik eina theiya kala chiwui atamli Ukhrulli Blue Mountain dala hopaira da Muivahna hānga. Kala zatrā kahaili angret zakshi sang kahai hi DFO na lamthāda khayang sangmilu da MLA china hānga. Ram Muivahwui Ukhrul Mission na apam ngatateidali thingrong tarākha lingsang haira kajila hānga. 1967 wui atam eina aja 2022 wui alungli khangachei tarākha leihaira. Tangkhul kaphungton hi shimānki jihaira da MLA china hānga. Manipurli conifers kaja matangla kazang thingrong yur kharki kaji Mao eina Ukhrul khani himanglina. Chiwui vang Ukhrulli pine forest leingasak khavai sāsa da MLA Ram Muivahna hānga. Green Tribes Ukhrulwui Secretary Sami Ignatius KH na kahāng ari arai semkhavai ithumwuili khaleina chiwui vang eina ngahong hina ithumwui kharing kharakwui angayungna da hānga. Atam akhali ringwui kala sirari khongli mafalei kasā chi poppy lingkasangwui vang mapamthura da Sami Ignatius na hānga. 2021 forest athishurda 201 square kilometer ngahong suitā haira. Ithumwui ngashan hi ngahongli leilaga ayarwui mina rāthotsangda ngahong hi shimānhaira. Ithumwuili sāyur vāyur leikasā chi ara akhon akhakla mashā matheithura da Green Tribes Ukhrulwui Secretary china hānga. Ukhrul DFO S Shangngamna Van Mahotsav khamayonwui maram pheichitheida Van kaja kharar ngahong kajina kala India na ningkhān samphang kahai thili kharar ngahongwui kankhana hi theikhuida kharar ngahongwui Mahotsav kaja phanit khamayon hili thingrong anao thingkha 800 lingsangki kajina da hānga. Chiwui ngachaili thingkha 200na lingsanghaira kala chi achahon lunghar eina khangkhuilila khalingsanghaira. Van Mahotsav khamayon chili MLA Ram Muivahna katomda khaleiwui vang ningshilāka da DFO Shangngamna hānga. MLA Ram Muivah eina DFO S Shangngamna thānda Hamleikhong Community Hall kala rida KG School da zatkasā Saint Thomas School compound lila thingrong anao lingkasang rānye khuikai. Van Mahotsav khamayon akaya kasāda Saint Thomas School wui eina haophokda Hamleikhong Community Hall eina tangda MLA Ram Muivah zanglaga rally zathaira. International Senior Women Physique ngahānli khare sāda Tangkhulnao khani vāzangkida leidalei. Ngahān chi Maldives Island li rungkida lei kala chili Lashio Solimla Jajo eina Lashio Solan Jajo ani vāzangkida ngarānhaira. Jajo khani china Ukhrulwui eina ajawui tarik 13 thang zatphoklaga ngahānpam tarik 15 thang vānangra. Kala tarik 16 thang weight tamlaga tarik 17 eina 18 thang ngahānki kajina. Solimla Jajona 165 centimeter category alungwuili zangra, Solan Jajona 160 centimeter kakashungwui category li zangki kajina. Solimla Jajo eina Solan Jajona ngarān mamānda aniwui shongza hili yaruina katom milu kajila podalei. Ini hi zatkida aruiva 5 days mang vādaire. Ini hi 1.5 months train sāra kahaine, hiwui alungli kasak challenges kathāla tarākha face sāra sāye kha inina khangā shumlaga aja inila iniwui kashap misanglaga hotnaire, hotnada khaleine. Aruiva 5 days mang vādaire. Hiwui zatki kaji hili yaruina seihā kasāli phaningung luishitlu, yaruina haophokwui eina aja rāshungda seihā sākahai einala pai, lan einala pai, tarākha ngachonmira, ningshinaiya. Chiwui vangla ara mataimeida rārāda khalei upcoming championship hilila yaruina seihā kasāli phaningmi shitlu chi hāngngaiya. Mataimeithuida yaruibingli ningshi phongshokngaiya. Inina aja rāshungda hiwui level li kashungda leiya, yaruiwui ngachonkhamiwui manga eina kashungna chi hithā hāngngaiya. Kala arui rārāda khalei competition hili laga nathumwui seihā kasā, nathumwui katom khami chi ningchānga. Inina zatda khalei hi shimkhurwui mang kala kachā khalattawui mang maningla khava Tangkhul mai kāngasakra chi hi iniwui ningli lei. Ningshilāka. Solimla eina Solanna hikathā okathuiwui ngahānli vāzang kashap maramli trainer Robert Laishramna ningkashila phongshoka. Solimla eina Solan hi Ukhrulli khalei Robert Laishramna rungkhami gym li kazangna. Gym chili anili train sākhami Lungthang Tongthangda Moreinao kala Ramsophungnao Themrei Awungshila trainer sāda zangda lei. Imphal kathāli mapamla Ukhrul kapangkakhui maramli pheichitheida kala Solimla eina Solan Jajowui maramlila hithāda hānga. Iwui aming Themrei hoi, i Ramsophungnaona. I hi aruirui hi Sir Robert wui gym li trainer akha ngasālaga pamlei. Khare sāda aniwui discipline kala thāda hard working kasā chili, thāda anina thāda iwui kahān nganāda workout kasā kala kashi kasā maintain kasā chili thāda chotdala khamlaga, iwui kahān nganālaga thāda chotdala khamlaga sākhavai vang thāda anilila ningshi tarākha phongshokngai. Iwui katamnao akhana hiyākha kachuiya apam hili vāki kachi hili iwui vang aniwui trainer akha sāda hili langmeida ringphākhamei maleimana. My name is Sarat Lumingthang. ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯔꯠ ꯂꯨꯃꯤꯡꯊꯥꯡ ꯇꯧꯊꯥꯡ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯦ, ꯁꯥꯔ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ inspiration ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯥ as a only, one and only international levelꯗ compete ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ throughꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ train ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯂꯟꯒ ꯁꯣꯂꯤꯝꯂꯥꯒꯤ discipline ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ workout ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ timing ꯅꯥꯏꯅ workout ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯃꯗꯤ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯖꯕ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ competition ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ꯫ Ithumna phaningungpai kaja 2019 kum Solimla Jajona Miss Model Physique Champion ngasākahaina kala 2021 kum Federation Cup lila Model Physique Open Tournament li mathāmeikap kachi kaphangāli kazang samphangkahaina. Solannala Miss India ngahānli sharuk khuikahainaona. Solanwui vang international ngahān ajawui hina khareng sāra. Solimla Jajo eina Solan Jajona Maldives li rungki kaji ngahān chiwui vang shakchangda workout sāda khalei theikhuiya. Ishi Tangkhulnaobing khokkha sāda katom milāklu da Robert Laishramna hānga. Maldives li rungki kaji International Senior Women Physique ngahānwui thili khayon kachāng Thailand li rungki kaji ngahānli vāzang phara. Thailand wui Phuket kaho apamli Miss World Senior Women Model Physique World Championship rungki kajila Jajo khani chi vāzangra da leiya kala anina chiwui vang khangarānda sāmamānda lei da hānga. Manipur li COVID-19 fourth wave rātāphok kahai thāda lei kaji hi hāngda COVID maman makazā khavai otsak shuran yaruina shurkazakzaklu da Health Director Doctor K Rajona hāngmathinmihaira. COVID-19 positive cases teorārālaga ajawui hili heng sāda chungsangda khalei hi minor COVID-19 fourth wave ngaruida lei kaji hi Health Director na hānga. Health Director na maram chi JNIMS li 15 days intensified diarrhea control fortnight haophok khami rani khuikāda chili kahāngna. Rajona kahāng Health Directorate nala logistic steps, precautionary measures pheikar khuiran khuida lei kala maram hi arishang kajida CMOs kachivali ngashar ngasakhaira. COVID kakazānaobingwui vangda arishangli beds ngakhamhai sālu kaji hi chizamihaira. Chieina ngasoda COVID kakazā surveillance, contact tracing kala immunization la lungsanmei sāphok haira da Director china hānga. Yaruinala makazā khavaida vaccine precautionary dose kaja kakathuma dose chi peida kapkhui haolu da Director china kasatsanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯂꯤ yongchak khaling hi tongkhuipailāk kahai lei akhana kaji hāngda, yongchak chungmei lingsang khavai Union Minister of Education and External Affairs RK Ranjan Singhna kasat haira. Minister Ranjanna kahāng yongchakli ngasoda hanchirai kateila lingkhuipaiya kaja yongchak rongna atmospheric nitrogen kasuikhuilaga har onngasakda hi chi hanting hanrā kateibing china shichinpaiya da hānga. Maram chi ajahon medicinal and aromatic plants wui maramli tamkachithei rani akha RK Ranjanna kahāng. Rani chili ari sāda shichin kapai thingnā raha maramli hāngchitheida yongchakwui maram matailāk eina hāngsanga. Rani chi CSIR NEIST Branch Laboratory Lamphelpatna Manipur Protection and Promotion Committee of Tree Bean kala Apunba Imagi Machasingna CSIR Aroma Mission Project wui akai akha sāda Lamphelpatli rungkhamina. RK Ranjanna khamatuili land law maningla land reformation darkar sai kajila hānga. Outer MP Lorho S Fozena rani chili kahāng kaphung eina tampak khangashik ngarungmei phalungra, departments bingna kaphungnaobingli thanmida poppy plantations wui mahut theishirai rong eina shinmi phalungra da MP china hānga. MU wui VC sākazā Amar Yumnamna yongchak rong kachungchung vākasangwui kankhana maramli hāngchitheida kum kachi yongchak tarāra Myanmar eina Nagaland wui eina khuiungda chili aman tarāra tāya kaji hi hānga. Myanmarli Tamilnao khani sāthat kahaiwui maram eina Manipur Moreh wui mi kaikhana Myanmar tharipamli khalei Army Sentry Post akha mei thotmihaowa. Angret mazakshitsang khavai border town chili authorities na security chekchinmei haimihaira da officials na hānga. Local police eina paramilitary forces wui additional personnel la Tengnoupal District Morehli chihova haira. Apam chili yaothangwui eina CrPC section 144 la panhaida lei. Tamilnao khani chiwui angun khuiung khavai Manipur sorkarna hotnada lei. Myanmar eina India na chiwui maram kathāda tuiret tāni khala honda khaleina da Tribal Affairs and Hills Minister Letpao Haokipna hānga. Ithumna theipai kaja zingkum 28 P Mohan kala zingkum 35 Ayyanar ani hi Morehli auto thao kasānaona. Khani chili zakmai makatheinaona kapthat kahaina. Otshot chi shokthang Tuesday Myanmar wui Tamu town li kashokna. Kapthat kahai khani chiwui angun mami kashokwui vang administration li makakashung phenda yaothang mi tarākha Moreh wui eina Myanmar li protest zangsālaga army wui sentry post zangthot khamina. Protest kasānaobing china kahāng mawon sākahai khani chi theikhamasui akhawui kapharā zimiksho angasut ungkashung mayonrumra da Moreh wui eina Tamu kazangna. Ayang ngazin pao eina tangda aniwui angun Tamu Hospital li leifada lei. Tengnoupal Deputy Commissioner Manomching na chizi khamili Moreh kala ringanaiwui mibingna lairik mathāda masingda Myanmar shong mavāphaphalu da hāngmathinmihaira. Moreh li khalei longnao tharuk chiwui ngachaili Tamils wui longla zangda maram chiwui vang Chief Minister N Biren Singh li memorandum misanghaira. Myanmar sorkarli ngasanran ngasanlaga kathingun ngatangkhui khavai pohaira kala mawon sākahaiya khaniwui shimkhurli khangachonmilu kajila longbing china pohaira. Myanmar li Indian khani kapkathat maramli Minister Letpao Haokipna kakhanang kala khangak phongshokda shimkhurli condolence mihaira. Kapkathat otshot chiwui vang Manipur Police akhavābing DIG Intelligence Tengnoupal SB zanglaga Moreh town li leidalei. Sorkarna Myanmar officials li ngasandalei chilala kathi ngun chi mashokra kaji officials confirmation masamphangmana. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Police station li CCTV camera leirāna chilila tarākhali maleimana. Leirān makhalei chili Manipur la zangdalei. India wui ngaleili leida khalei police station kachivali CCTV cameras pansang phalungra kaji hi Supreme Court na chizami kahai akhana. India li leida khalei police stations 17,283 wui ngachaili 5,396li CCTV camera akhala maleimana. Odisha, Telangana kala Puducherry liva police station kachivali teomeikapta CCTV camera akhava haimiserra da hānga. Mashing hi The India Justice Report, Police Improvements, Shortfalls and National Trends and Analysis of Data on Police Organization 2021 wui athishurda kahāngna. According to the report, only one of the 894 Rajasthan wui police stations 894 wui ngachaili station akhamangli CCTV cameras panhaidalei. 2021 report china kahāng thākha, Manipur, Ladakh kala Lakshadweep wui police stations bingli CCTV camera kahai akhum akhala makāmana. Report china India wui police workforce la pāyangda kachithei India wui police force hi 2010 eina 2020 wui alungli akhum 32 eina chungsang kahaina kha chili shanao 10.5% mang zanga. Kala India wui police stations akhum 41liva Women Help Desk da mahaimimana da hānga. Police force li aruihon shanao 10.5% mang mana kala chi 33% kashung ngasak khavai rinda lei da hānga. Kha shanaona police force li zangda khalei chang zatrā kahai hili yangakha, police force li shanao 33% kashung ngasakra kaji hi zingkum 33 kada zanghaora da report china hānga. Report china kahāng police force li schedule caste kazang teomeikha mataikā haira. 2010 kum 12.6% eina leikasā chi 2020 va 15.2% kāhaira. Scheduled tribes bingna 10.6% wui eina 11.7% mataikasang theikhuiya da report china hānga. Van Mahotsav khamayon chi Nongmaijing Reserve Forest Ishing Chaibi lila Chief Minister N Biren Singh na thānda thingrong khaling rani khuikā haira. Chiwui rani Sanamahi Kiyong Community Hall li khuikāda The Mother of Dark Chamber kaho Doctor Kh Shamungaona khaleng aphora Chief Minister na phongmihaira. Aphora chi Hangkho Khalna khaniwui khararchanna da hānga. Ngakhok Hangkho khalang hi state ngatateidawui, jat yur ngatateidali saklāk eina kahui vānao yurna kaji hi hāngda, khararchan chi kapā eina kharar ngahong ngavā kasang thingrong tikatek hina Hangkho khalang bing athip semkhavaila maleithura kaji phaningkhui ngasakra da Chief Minister na hāng. N Biren Singh na kahāng kharewui Van Mahotsav Kangla lungli mayona kha ara phanit chi Nongmaijing eina Kaubru Range li mayonda lei kaji hāngda, yaruina kharar ngahong kankhana maram theithangmei mamanda lei kaji hi shānkhuiya da CM na hāng. Kala Forest Act wui maramlila yaruina phaptākhavai Indian Forest Service Officer na hāngchitheiki kajina da CM na hāng. Kharar ngahong mashimānkhavai kasā hi akhawui vang mang maningla yaruiwui phākhavaiwui vangna kaji hi hāngda, yaruina kakatom milu kaji hi Biren na hāngsang. Waithauli Model Roadside View la semra da Biren na rani chili hāng. Forest, Environment and Climate Change Minister Thongam Biswajit Singh na khamatuili environmental imbalances khaleiwui ning kakharik phongshoka. Sorkarna sāda khalei hi mi khipālikha kala chatyur khipākhashili rinna kasā maningmana, saikorawui phākhavaiwui vangna da yaruina katom milu kaji hi Minister Biswajit na hāng. Ajawui phei kachāng eina tangda state na thingrong anao lakh 75 lingsangkhavai rinda khaleina da Biswajit na hāng. Arui rāshungda lakh 99 lingsanghaira kala lakh 15 thingrong anao yaohaira da hāng. Member of Parliament Rajya Sabha Maharaja Leishemba Sanajaoba la rani chili vāzangda yaruina thingrong lingsangkhavai kasatsang. Principal Chief Conservation of Forest Dr. A.K. Joshi, Minister Leishangthem Susindro Meitei Lamlai, MLA Kh Ibomcha, Shedrigao MLA Sheikh Nurul Hassan kala Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar, ramnaobing, longnaobing, katamnaobingna vāzang. Covid kazā khangasak Omicron akayur katei akha BA.2.75 hoda India lila samphanghaira. Zatrā kahai hapta khaniwui alungli okathuiwui COVID-19 case 30% matai kasang theikhuida lei da WHO na hāng. Europe eina America va BA.4 eina BA.5 ngayaoda lei. India liva BA.2.75 wui ayur kathar samphangda chi WHO na ngaheo yangda lei. Chikathā akayur chi ngalei katei tharālila samkaphang theikhuihaira. Hāngda khalei BA.2.75 yur china zakshimei kazā ngasakra ka kathā khala theishing kakhui machiranga. Chiwui maram kupmei phāshok theikhui khavai sāda lei da WHO na hānga. Women and Child Development Minister Smriti Irani li Minority Affairs wui charge mihaira. Minority Affairs Minister sākazā Mukhtar Abbas Naqvi na otpam chiho haora da kapisanghaira. Union Minister RCP Singh na resign sāda Aviation Minister Jyotiraditya Scindia na Steel Ministry wui additional charge khuida lei. Naqvi la Singh la resignation letters misangda Chief President Ram Nath Kovind na mayāmihaira. Rashtrapati Bhavan wui chānphorna kahāng, Prime Minister na kahāng athishurda Cabinet Minister Smriti Zubin Irani li Ministry of Minority Affairs da singngasak haolu da President na chizami kahaina. Latluida chiwui khamataiya paobing. MLA Ram Muivah na thānda Van Mahotsav rally zathaira. International Physics ngahānli zangki kaji Tangkhulnao ngarānpinghaira. Manipur Covid fourth wave li ngashar khavai Health Directorate na chishat mihaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā khamahaiya zimiksho ngasāserranu.